Sa headlines kan mga barata, State of the Children Report ni Naga City Mayor Nelson Legacion, pinag-ibog ka sa bagong aga. LGU San Fernando, top 2 sa supplemental feeding program sa Camarines Sur kang DSWD. Task Force paputok, pinagbilog na kang lokal na gobyerno kang Naga. Game 1, Kabukal Final Season 4, nasungkit kang NCF Tigers. Diyos marhay na hapon, ako si Mark Mendoza, ang saindong tagapaghatod bareta. Mga programa para sa mga kaakian kan Syuding Naga asin ang saindang presenting sitwasyon ang laman kang State of the Children Report ni Mayor Nelson Legacion kan subagong aga. Aramon tang kompletong detalye sa report ni Melvin Machado. Sa 5 diretsyo para sa mga kaakian kang Naga, nagsentro ang State of the Children Report ni Naga City Mayor Nelson Legacion para ngunya na taon 2022. Ini kinababalihan kang survival rights, development rights, protection rights, participation as in governance rights. Sa irarom kang survival rights, nakasento ini sa pangsalud na programa. Ang syudad, igwaning 12 na lying in as in birthing facilities, as in 7 pribado as in pampublikong ospital na nagtatao subuting serbisyo sa mga misis na mga ngaki. Dinagdagan pa ini ka mga pagbabakuna para maiwasan ang child mortality, may nutriataman, nutrinanay, asin iba pa. Sa ngunyan, igwa po kitang eksistidong 12 na mga lying-ins asin birthing facilities digdi sa Naga. Siring man, 7 na mga pribado asin pampublikong ospital na nagtataonin maninigong serbisyo sa pag-aki kan sa tuyang nagbabados na mga ina, asin man medical na pangaipuhan, urog na kan sa tuyang mga kaakian. Madudugang na po digdi ang sa tuyang pinapagibong bago, mas dakula, asin modernong 200-bed capacity Naga City Hospital sa satuyang bagong mukna na Balatas New Development Area. Ini maopriser nin dakulpa asin bagong mga serbisyo sa salud asin nutrisyon kan mga nagenyo. Kabali na ang nagbabados ng mga ina asin man mga kaakian. Sa development rights, yaw ng pagpapasiguro kang lokal na gobyerno kang Naga na nakakaadal ang mga ini sa paag kang EduCare program. Ngunya na taon, may 3,089 subot na enrollees sa 17 EduCare centers. Alagad sa performance assessment kang DepEd Naga, naglangkaw subot ang dropout rate. Sa performance assessment po kan DepEd Naga City Schools Division, nanotaranta po ang naglalangkaw na dropout rate kan sa itong mga estudyante. Siring man, nagbababa na ang cohort survival asin completion rate. Alagad, daita po ini tugutan na magdanay. Ang edukasyon po ang saro sa mga mayor na kampanya sa irarom kan sa itong administrasyon. Kita nagtutubod na edukasyon ang liyabi para mapamarhay ang pagbuhay kan lambang individual. Padagos po ang sa itong mga programa na nagtatabang sa inda na makalaog asin makatapos nin pag-adal sa kinder, elementary, asin high school, pati na po sa koleyo. Siniguro man kang alkalde na day mapundo ang lokal na gobyerno sa pag-isip ng mga programa asin estratehiya para sa mga kaakian. Pinasalamatan man kani ang gabos na nagtatabang sa mga aktibidad asin programa para sa pagprotehir sa mga diretsyo kan mga kaakian sa Naga. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, ang halangkaw na porsyento kang dropout asin mga kaakian na imbuelto sa krimen ang nahihiling ni City Administrator Elmer Baldimoro na kaipuan matawan prioridad sa masunod na taon urog na sa paghamanin mga programa para sa mga kaakian kan syudad ni Naga. Araw ko kang nabanggitan duman sa report kang sa tuyang alkalde, medyo po alarming itong dropout rate kang mga estudyante. So, iyo po ito ang gigibuhan pang intervention para maibaba si dropout rate. And
Siyempre po itong Padagos Manggirara, itong mga CICL, kaya mas maray po matawan sinda ning intervention para dahil na sinda ma-involve sa mga siring na activities. Sa iba pang bareta, tubod si Acting Manager John Mongoso kang Metro Naga Water District na may kakayanan ang mga miyembros kan Management Committee kan nasabing opisina na kaputan asin imanihar ang MNWD. Urog nata nakasurat naman subuot ang mga dapat na gibuhon para daim malugi. Kinumpirmar man ni Mongoso na igwa na siyang napili na magiging karibay niya sa pagpapadagos kan pagmanihar kan MNWD. Natupod po ako na may kakayanan si mga management committee members sa MNWD na padalaganon ang distrito ning husay. Espesyalmente na igwa ng mga plano na nasa papel na susundan naman lang ninda. And sa sakuya kaya personally, habo ko man haliun iyan sa inda. Si sinasabi bagang oportunidad na second chance to redeem themselves, na patunayan na may kakayanan man sila. Padagos sa mga bareta, matapos ang 2 taon na mayong palarong Bicol ang DepEd, nag-isip man inining ibang paagi mientras na pinaghahalat ang pagbuelta kan mga palaro. Iniiyo ang Regional Invitational Tournament na pinagibo sa Metro Naga Sport Complex. Ang detalles aramon ta sa report ni Jerome Breeze. Ginibo sa Pacol Sports Complex ang Regional Invitational Tournament kana nakaaging weekend saro sa preparasyon ini kunin kaso may palarong pambansa sa nasyon. Sigon kay Orencio Chavez ang Division Sports Officer kan DepEd Naga. Inisyatibo ini kan DepEd Bicol matapos ang harus ang 2 taon na mayong palaro. Sa Naga ginibo ang kawat na tennis, swimming, athletics asin iba pa na pigpartisiparan man kada mga hali sa ibang probinsya sa Bicol. Ikaw po kita rigdi sa Metro Naga Sports Complex na regional sports events na inaapod kang Regional Invitational Tournament. This is the new version of Bicol Meet and this is clustered, modified and limited. Ikaw po kita ngunyan sa ngunyan na sports, swimming, athletics, badminton, tennis, taekwondo and special events. Nakuakad na probinsya kan Masbate ang pagiging overall champion mantang first runner-up man ang Naga City asin second runner-up ang probinsya nin Camarines Sur. Para sa GNTV48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa pagbabalik kang Newsbreak, Task Force Paputok pinagbilog na kan lokal na gobyerno kang siyudad ding Naga. Yan nasin iba pang mga bareta sa pagbuelta kang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit. Naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado.
Naghahanap ka ba ng one-day printing? Look for AET Ads. We offer tarpaulin printing, billboards, panflex, laser cutting, and stainless for quality signages and many more. Your signage is the face of your business. Kaya ano pang hinihintay mo? I-level up mo na ang signages at billboard mo. Matatagpuan sa Pabidon 4, Door 5, Panganiban Drive, Naga City, in front of Boy Scout and Girl Scout of the Philippines. Sa Central Branch, located at Barangay Dinaga, Naga City, sa Albay, Barangay Sagpon, Daraga Albay. For inquiries, you may call or text at 205-5322 or 0998-952-7485 and look for Mr. Willis Soliman. AET Ads ka na, your one-day quality printing. Padago sa mga bareta, pinirmahan na ni Alcalde Nelson Ligacion ang executive order na nagsusugo sa pagkrear kang Task Force Paputok. Ang detalles aramon ta sa report ni Melvin Machado. Pirmado na ni Alcalde Nelson Ligacion na Executive Order 2022-046 na nagsusugo para sa pagbilog kang Task Force Paputok kunya nabulin kan Disyembre. Ang nasabing Task Force yung malatag kan mga patakaran na susunodon kan mga may plano magtinda ng paputok sa designadong lugar. Ang Task Force ang papaginutan kang Public Safety Office ni Rene Gumba as in co-chairman si Naga City People's Mall Manager Mon Florendo. Sa New Year, so mga may interest na magtinda ng firecrackers, iyo po ini ang ma-regulate ang task force na iniyo. So ang chairman igdi ang Public Safety Office, ang co-chairman po ang satuyang director kang Market Enterprise and Promotion Office si Mr. Mon Florendo. So once this is constituted, matukaw na po ini for finalization of the calendar of activities including the guidelines saka si mga requisitos para sa mga gusto magtirinda asin sa mga magaramit po ning fireworks during the holidays. Siring kang dati mga pinagtutugot sa paputok ang dapat ipabakal asin sa designadong lugar sa na dapat magpwesto. Bawal na klase ning paputok. Asin may mga lugar sa nang pwedeng tindahan. Igdi sa siyudad kang Naga, dyan sa dati baga, sa may gilid kang salog, ang pinagtutugutan ta sa nang pagtinda. Anything or any place na luwas dyan sa mga pigtutugutan na lugar, pwede pong ma-apprehender o makonfiskar ang mga paninda. Biantras tanto ang makondusiring fireworks display ang dideterminaran muna kang task force kung salbado ang lugar na pagigibuhan kaini para masiguro subot na gabo salbado asin mayong makukulugan. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, bisita kang General Campos Simeon Ola sa siyudad ng Legazpi si Police Lieutenant General Benjamin Santos, Deputy PNP Chief for Operations. Pinanginutan kaini ang pag-turnover kan 7 personnel carrier 4x4 na bihikulo para sa Mobile Force Company kang Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Masbate, Sorsogon as in Regional Mobile Force Battalion 5. Iwinalat naman ka nasabing opisyal ang 159 Galil Assault Rifle para sa Regional Mobile Force Battalion 5 para sa mas mapakusog-subot kaini ang puwersa kontra sa mga kalaban kan gobyerno. Sa iba pang bareta, yaon sa Barangay Kalascaga sa San Fernando, Camarines Sur ang mga taga DSWD, DILG, LGU San Fernando, DepEd asin iba pang ahensya para sa saindang barangayan sa Bicol na parte kang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Susog kipunong barangay Elmer Ulitokit. Yaon man ang presensya kan mga taga 9th Infantry Division Philippine Army na nagtatabang para maihatod ang mga programa kan gobyerno sa mga residentes kan barangay. Asa sa kuyang nahihiling sa kadakulan kang mga ahensyang mairigdi so namatao ning tabang sa samuya asin maturokdo kung ano ang magiging progresibong mga pagkabuhayan kan mga tao digdi sa lugar mi. Ini saro na ini yung dakulang tabang. Kaya nahihiling ko maray ini yung programang ini na pigdara digdi sa samuya. Minhuli kay ini yung sa programa po ini kang ILCAT. So
nahihiling ko may maray na abtan hining samuyang pag tulong aldaw ming ini yung pag kandak ning pamiting dio sininata iyo ang kaipuhan. So bako man kami ang naikagustuhan kay ni talagang pigmando ini kang nasyonal. Sa iba pang bareta, LGU San Fernando top 2 sa supplementary feeding program kang DSWD Camarines Sur. Aramon ta ang kompletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Tigbistohan lokal na gobyerno kan San Fernando Camarines Sur como top 2 sa supplementary feeding program best implementer sa enterong banwaan sa Camarines Sur. Mantang ang banwaanin Milaor iyo man ang naging top 1 sa nasabing programa. Iniparte kan inisyatibo kan kada banwaan manungod sa tabang sa kada barangay sa pagikan na feeding program na kung saan na primerong beneficiaryo ang mga kaakian. Pagkalisipin po kita rin certificate of commendation award halos bilang top 2 best implementer. Top 1 Milaor, congratulations sa Milaor. Hindi ang top 1 pero kadikitong lang na lamang sa muya. Sa submission lang na report ang diferensya pero halos kung kaya ko kung top 1 kami kadikit na diferensya lang. Congratulations sa Milaor, kami ang sindaang 1, kami ang 2. Best implementer ng supplementary feeding program kami SWD. Dahil man natatapos ang siring na programa sa kada banwaan asin pigsyar tumana na mas papapusugon pa sa tabang kan DSWD asin manlain-lain ng mga LGUs tanganing mabawasan ang mga malnourished na sa lugar. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa baretang sports, NCF Tigers nakaenot kontra ACC Green Serpent sa saindang best of 3 games sa final kan Bukal Season 4 kang nakalis na Sabado. Ang detalles aramon ta sa report ni Melvin Machado. Dai pinalampas kan mga afisyonado sa kawat na basketball ang Game 1 Finals kan Bicol Universities and Colleges Athletic League o Bukal Season 4 na pinagibukan na kalis na Sabado sa University of Nueva Cáceres Gym. Ini sa pagultanan kang NCF Tigers as in ACC Green Serpent na pareho may kanya-kanyang taga-suporta. Sa primero hampangan kang duang team, kinapos ning 9 na puntos ang ACC Green Serpent para masungkit kang NCF Tigers ang sedang primerong gana sa best of 3 ngunya na season 4 sa score na 82-71. Para kay team captain as in best player of the game Alexander Lim, tiwala sa labang saro ang nagdara sa inda sa kapangganahan. Siguro po napaka-importanteng factor yun sa isang team na bawat isa pwede maging leader kasi tinitiwalaan mo yung lahat nakakampi mo kasi di lang nagbabase sa isang tao kundi sa lahat talaga. Siyempre, daiman kaini pinaglingawan ng NCF community na pasalamatan huli kan todo suporta sa saindang mga laban. Una-una po nagpapasalamat po kami sa buong NCF community, lalong-lalo kay Sir Mario Villanueva and siyempre sa parents ko nanonood din kay ate na nasa Manila. Ang Game 2 gigibon sa maabot na December 3 sa UNC Gym. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Mga tugang 26 na aldaw na sana, Pasko na. Asin yan ang kataripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Dai malingaw na bisitahon ang Samoyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga Newsbreak.